sawuhlaziyeke emandleni. Ndingayigqibanga yonke, I feel like lesa statement sokuqala sikhulu silingene thina. Sathi kodwa ekuhlaleni kwelo themba, we still were left with the problem at hand, which is nalamanxeba sinawo. Sathi xa sijonga lamanxeba, sathi the reason why sibonakale singathi singabantu abagqugqukileyo, abangenayo i-future, okanye abantu ababonakala beneenyembezi ezingabonwa ngabanye abantu, it is because elithemba besinenqwelo soba sawuhlala sinalo becomes fragile when pain is around. Ithemba becomes fragile xa uncertainty, okanye ithemba becomes fragile xa concerned about imeko kuyo. Ithemba becomes fragile xa ubona ukuthi andizukwazi ukuphumela kule nto ndikuyo, ngoba sathi sakungena kule Wesley Guild nale movement sawucinga ukuba izinto zabangcono. Sathi sawucinga noxa wam uba what is the way forward. Sacinga umgomo othi fostering resilience before the Red Sea. Fostering resilience before the Red Sea. The ultimate goal is that during elaa xesha lokuyithemba lakho libonakala li-shaken, kulapho you need to foster resilience. Fostering resilience ke kukuzixwayisa phambi kweembembezelo zakho. It is preparing yourself for a fight. Sometimes you need to position yourself in order to prepare yourself for a fight. Kulapho ke ngoku sizawushiya lo myalezo nalo mgomo uthi fostering resilience before the Red Sea. Ngoba i-Red Sea zethu esidibana nazo azifani, kodwa wonke umuntu ubelwe i-Red Sea phambi kwayo angayaziyo ukuza kugqithela ndawoni. And therefore we need to remember, Guilders, that othembele kuYehova uzawuhlaziyeka emandleni. But it is not that easy, bazalwane, because ebuKristini sasicinga uba sawungena izinto zibe lula, sawuthandaza izinto ziqobozele, because that's what we stand here and preach kwabanye abantu. Kodwa uzibhaqile that in your Christianity ubomi bakhe kubonakala ingathi usisnake and ladder, uba ngatshintshi ikhasi, uba ngacithi uya phambili, but in fact uzawuthi xa ufike ku-stage 5 uphinde uzibone uku-stage 1. And that is ubuKristu. Kodwa the only thing uThixo asithembelise yona is that xa sithembele kuYehova siyohlaziyeka emandleni. And during that uncertainty, ingaske siyazi sikhumbule elaculo liku-244 lithi unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke. It is an elaborate hymn esixwayisayo that you need to prepare yourself, and when you are in that situation, it is a continuous reminder that God will forever be with us. It is a continuous reminder that uThixo soloke nathi nasemarhamncweni uThixo ubonakale ekhona kwikona zonke. But in that moment we find ourselves in uncertainty. We find ourselves in uncertainty. And the only way we can foster resilience is to kukhumbula izenzo zakhe. Wonke umuntu eme apha uyayazi khona la Red Sea wayigqithayo. And therefore umelwe ku-stage 2 ka-Red Sea. And sometimes ungqithile la stage 2 ka-Red Sea, uthi xa ujonga ucaleni ubona u-2.1 we-stage ka-Red Sea. And then phinde ujonge kwelinye icala ubona u-2.2 ka-Red Sea. Ungabonakali unalo ithemba, because abanye bethu beme apha nje banemithandazo ene-3 years, banemithandazo ene-5 years, and it can only take into ezincinci zokuba ithemba lakho likwazi ukushukuxisa. Yandikhumbuza u-driving school yam ubrother Soko ukhonza apha xa esithi mana ndiyaqaphela xa kunibhamba wena kubenike, because you see that there is an unlevel road, kunangengxaki kulapho unyathela khona mana. You need to decide ukurelaxa xa ufike kule bhamba. Sometimes ebomini when you find your Red Sea, you need to hlisa igiya. And therefore mna driving school i-Red Sea yam was isa-speed hump, and asibona wathi mana hlisa igiya. Sometimes when ufika uze ngamandla kodwa ufuna ukuhlisa igiya, and when uhlisa igiya imoto iyazinyukela kwibhamba ngamandla ayo. And that is where we are, bazalwane. Sikule moto iqhutywa nguYesu, sikule moto iqhutywa nguThixo. And sometimes even though when ufuna ukuya ngamandla, you need to take a step back. You need to take a step back.
and let God as umsebenzi wakhe. You need to take a step back. Uqincelezele ekuthembeni uThixo. Kodwa khona ngathandazo besithethe ngayo ye5 years. And bazalwane, it happens. It happens that ungazilungiselela wayihlisa igiya yakho. Uthi sister ngale igiya yami inkuthu kodwa imoto icimile. Lenza njani xa ngibona lo situation? Because it happens that ndizamile ndenza ngakonke kodwa nonke 5 years ndibulaleka imoto yami icimile. Kulapho kwenguku uzikhumbuza elaculo liku 244 lithi